conocido la noticia sobre la liberación del abogado Alejandro Enríquez y del pastor José Ángel Pérez de la Iglesia Elim, vinculados al caso de la cooperativa El Bosque, pero también se ha difundido mucha información tergiversada sobre esta liberación, que algunos sectores, o más que todo la oposición, lo presentan como un caso de presos políticos. Hasta el mismo presidente pues salía a explicar este tema y bueno, inclusive mandaba a la ministra de Vivienda Michelle Sol, se recuerda usted, esto fue en mayo de este año. Entonces aquí vamos a ver qué es lo que dijeron los ahora liberados, Alejandro Enríquez y el pastor Ángel, y también pues lo que dice la oposición tratando de tergiversar esta información. ¿Cómo está mi gente? Bienvenidos a un nuevo video. Gracias por acompañarme de nuevo. ¿Cómo va su día? Empecemos con la liberación o la noticia que anunciaban en libertad. Buenos días, compañeros. Muy feliz. Les quisiera informar que esta mañana se ha logrado la libertad del pastor Ángel y la libertad de Alejandro. Así que gracias por su apoyo, por su infinito apoyo, porque gracias a esa presencia es que se ha logrado la libertad de nuestros defensores de derechos humanos. Muchas gracias, ¿verdad? Ya los van a ver ustedes aquí a ellos mismos. Muchas gracias. Se cuida y se defiende, la tierra no se vende, se cuida y se defiende, la tierra. Ahí habían familias de los antes mencionados, de los detenidos ahora libres, y bueno, también algunos de las ONGs antes mencionadas, también Reverdes y otros, usted que le gusta pues estar ahí en esos temas. El juzgado segundo de instrucción de Santa Tecla fue el que autorizó un proceso abreviado solicitado por la defensa, mediante el cual ambos aceptaron los cargos a cambio de cumplir la pena en libertad bajo ciertas restricciones. No es que solamente queden así, ellos dieron declaraciones a la prensa, ya les vamos a mostrar por ahí para que usted tenga el contexto completo. Ahí inclusive esto se ha hecho tendencia porque muchos lo han estado mostrando, pero esto permitió que recuperaran su libertad, pasen Navidad y fin de año con sus familias. Ya la otra semana, mire que hoy es miércoles, el otro miércoles tenemos 24 de diciembre, también cumplan el proceso sin estar en el bote. Esto cabe destacar que no se trató de una absolución, sino de una salida legal previa en la ley. Bueno, ahí lo fueron a recoger, como le digo, sus familias. Recordemos que el 12 de mayo habitantes de la cooperativa El Bosque realizaron un plantón nocturno frente a un centro comercial en una residencia privada que pues presuntamente es donde vive el presidente de la República, o tiene pues la casa el presidente de la República. Estas eran algunas declaraciones que daba el abogado del movimiento político Reverdes, que bueno, ellos lo llaman defensores de derechos humanos y presos políticos. Inclusive la prensa le hace la pregunta y él como que la omite, pues, y para evitarse problemas, ¿verdad? Pero bueno, aquí están algunas palabras que él daba, ya quedando en libertad juntamente con el pastor. ¿Cómo te sientes, Alejandro? ¿Cómo te sientes? Bueno, pues fue un proceso duro, sin duda, ¿verdad? Pero estamos gracias al apoyo de todos ustedes, al apoyo también de nuestros abogados, ¿verdad? Que hicieron todo lo posible, presionaron mucho, recibimos asistencia médica. Gracias a Dios en Mariona ya en los últimos días. Fue un proceso difícil, como digo, dado las condiciones que tenemos en el sistema judicial actualmente, ¿verdad? Pero con todo eso aún se pudo, aceptamos el proceso abreviado y ya estamos aquí. ¿Qué ha significado para ti haber aceptado este tipo de proceso? ¿A raíz de qué lo aceptaste? Pues era la salida que teníamos, era una salida legal y la tomamos, ¿verdad? Aprovechando que la fiscalía había dado el visto bueno. Todo el proceso abreviado, pero todo bien, todo bien. Ahora de aquí en adelante, ¿cómo ves tu panorama de vida? Bueno, yo sin duda seguir en lo que siempre he hecho, pues, ¿verdad? En la defensa de derechos humanos, en el acompañamiento a comunidades, ¿verdad? Que han sufrido la injusticia siempre del robo y despojo del agua y de la tierra. Así es que va a tocar siempre cumplir las medidas del proceso abreviado, sin duda, ¿verdad? Porque hay medidas, pero
pero eso no implica que mis ideales y mi convicción ha cambiado. Es difícil ahora en el país realizar la tarea de defensa. Sí, pero pues, eso, ahí uno se tiene que ir acoplando, en eso vamos. Como digo, estamos en un proceso arreglado que tiene ciertas medidas, hay que acoplarse, pero por lo demás todo bien. ¿Cuáles medidas son? Bueno, algo que llama la atención y es que voy a ponerle stop, ya se lo pongo nuevamente, y es que la oposición, le digo, este caso lo politizaron bastante porque desde el inicio el mismo presidente dijo que estas ONGs trataron de manipular a estos de la cooperativa El Bosque, a estos habitantes de la cooperativa El Bosque. Por aquí tengo la publicación, perdónenme ahí, vamos a ponerlo de este modo. El presidente Nayib Bukele pues ponía un hilo bastante grande contando toda la historia de esta cooperativa y de los problemas que ya traía. Bueno, inclusive también habitantes de la cooperativa El Bosque dijeron de que pues habían algunos ahí que se habían metido para hacer desórdenes. Cito textualmente: con esto llegamos al 12 de mayo de este año 2025, varias organizaciones políticas que se hacen pasar por ONGs engañaron y llevaron a una parte de una comunidad a protestar frente a una residencial privada y a otros que ni conocen las tierras de la comunidad. ¿Por qué le comento esto? Porque la oposición, en su afán de atacar y politizar todos los temas, por ejemplo, el claro ejemplo aquí, espera, ya van a salir lo otro, creo que ya salió hasta Chico Lira ahí diciendo no, que esto era una injusticia y que no sé qué. Venía la Cecia Rivas, la suplente de la Ortiz, la que le quiere quitar el puesto. Ni el pastor José Ángel ni el abogado Alejandro Enríquez, hicieron desórdenes. Dice, ya le voy a poner un video por ahí. Públicos y menos resistencia. No, nada más se fueron a meter enfrente de una residencial privada que ni siquiera era un órgano de Estado. Yo dijera que hubieran ido al Ministerio de Vivienda o a otros lados. No, era una residencial privada y usaron el pretexto solamente porque supuestamente el presidente de la República tiene su casa pues ahí, ¿verdad? Con su familia, que pues él también es humano, tiene derecho a dormir, por Dios santo, unas 8 horas, déjenlo pues que descanse, que conviva con su familia, que se olvide un ratito de todo el trabajo que tiene para estas ONGs. El hecho de que el presidente vive ahí le da motivo suficiente para irse a meter y afectar a personas que no tienen nada que ver supuestamente, o me imagino yo, en la política. Entonces mire, aquí está porque el país nunca avanzó por este tipo de pensamientos que defendían este tipo de actos que no están bien en ningún sentido. Y aquí no es la culpa de la cooperativa El Bosque, sino que es que les empezaron a minar la mentecita, lo voy a decir de esa manera, y les metieron cosas y se aprovecharon de la necesidad de la cooperativa para que ellos pues fueran a hacer estos desórdenes. Pero como tal, yo creo que el pensamiento de hacer estos disturbios vino de movimientos políticos, creería yo. Entonces dice la diputada, lo que sí fue claro fue el abuso de poder cometido por la PNC, y como la fiscalía se presentó para acusar de forma arbitraria a 2 personas que pues no debían nada, que lo único que hicieron fue defender derechos humanos o los derechos de la comunidad del bosque. No hay justicia cuando las instituciones están a la orden del Ejecutivo. No es justicia declararte culpable para poder seguir con vida. Y es que eso es lo que ahora están usando. Según dicen que, bueno, a ellos les tocó aceptar delitos que no cometieron. A ellos los acusaron por desórdenes públicos, no por enriquecimiento ilícito, no por otra cosa, por desórdenes públicos en diputados y oposición. Entonces dice que inseguridad jurídica, pasar 7 meses detenido por un delito que no cometiste, y adjunta el video que compartía el chero de ella del Faro, donde podemos ver a los de la comunidad del bosque pues ahí forcejeando, ¿verdad? Con los de la PNC y los de la Humo, porque llegaron los de la Humo, ese de azul es el pastor Ángel y los otros son de las comunidades. Y pues empezaron a forcejear porque en el afán los agentes de querer alejar de la comunidad o de la residencial privada a los de la comunidad para que no siguieran haciendo disturbios, pues pasó esto. Ellos
se pusieron ahí, ¿verdad? En contra de llevárselos. Entonces, véngase para acá, le dijeron, porque usted está haciendo desórdenes. Y aparte de eso, también lo declararon. No les sabría decir que los de lo mismo de la comunidad. Me imagino que también es parte de la oposición que manipuló todo este tema. Y dijeron, pues mire, él es el que dirigía la cooperativa El Bosque, él es el líder de esta comunidad, entonces véngase para acá. Y obviamente no crea que en este tipo de casos va a llegar la policía y le va a decir, hijito lindo, hijito amado, hijito adorado, quítese mi amor, quítese, miren, no me haga desórdenes, por favor. Obviamente estos son casos donde se tiene que hablar fuerte y los agentes de la PNC tienen que poner autoridad. Porque si no, la gente no entiende. Entonces es más que simple lógica que no van a llegar amablemente, porque ya empezaron ellos con los disturbios. Pero imagínense lo que decía en aquel entonces la cooperativa El Bosque. Por eso es que le digo que este discurso que ahora está usando la oposición, no, que les tocó aceptar cosas que no cometieron, fue desórdenes públicos. Se fueron a meter a una residencial, vaya, lo he repetido aquí como 30 veces quizás. Inclusive los de la misma residencial dijeron que se habían ido a meter algunos que no tenían nada que ver. En ese momento empezamos a ver gente que no era de la comunidad, pero igual no somos autoridad para sacarlos. Simplemente empezamos a observarlos el día viernes, el día domingo que volvimos otra vez, quizás otras personas, y el lunes obviamente estas mismas personas estaban ahí mediando, quizás tratando de provocar a la seguridad, a la PNC que teníamos ahí enfrente. Pero igual, como ya le repito, no soy autoridad para decirle, mire, señor fulano de tal, pero en ese momento... Ahora, sigamos con el segundo defensor, ¿verdad? El abogado Enríquez. La principal, quizás la más rigurosa, no volver a participar durante 3 años en actividades por las cuales fui procesado. Estoy feliz de que vas a pasar ya el fin de año con tu familia. Sin duda. ¿Cuál es tu valoración en todo este proceso judicial? Algunas medidas pues o algunas peticiones de la defensa para dejarlos en libertad o que siguieran el proceso de libertad, pero ¿cuál es tu valoración? La medida, digamos, del profesor ya está clara, no volver a participar en ese tipo de actividades durante 3 años, porque es lo que dura, digamos, la condena, porque al final es una condena, ¿verdad? Y es lo que va a tocar, ¿verdad? No volver a participar en ese tipo de actividades, al menos durante ese tiempo. Hay que cumplir, porque si no estaría ya cayendo en un delito posiblemente ya de rebeldía, ¿verdad? Así es que, Alejandro, ¿hubo un apoyo internacional para este caso? ¿Qué le decís? Bueno, yo, con todas las condiciones que el penal de Mariona posee en cuanto al acceso a la información, o sea, así, supe, ¿verdad?, de unos y otros pronunciamientos, y yo muy agradecido, sin duda muy agradecido por todo eso, y pues gracias al apoyo internacional también. Bueno, dice de que lástima que no va a volver a hacer bochinche, según así le entendí. Y es que a este punto ya quedan advertidos. Si lo vuelven a hacer, no vayan a empezar con su cantaleta de que presos políticos, que el gobierno, algo que queda, verdad, es que se porten bien de aquí en adelante, no anden haciendo desórdenes, no anden metiendo a comunidades externas en cosas políticas, porque lo que intentan muchas ONGs que tienen una agenda política es como manipular a la población para después hacerse las víctimas y que este gobierno y que no sé qué. Le digo, yo creo que este tema de la cooperativa El Bosque se pudo abordar de otra manera. Ahora pudieron ir al Ministerio de Vivienda, hacer una protesta en algún lugar pacífica, pidiendo, haciéndose oír, no yendo a molestar a un lugar donde probablemente el presidente pues sí tenga su casa, porque ahí están afectando a terceros y hacer desórdenes o bulla cuando estás interrumpiendo el sueño de personas ajenas a la situación. El pastor también dio declaraciones. Todo se lo debo a Dios. Así es. Sí, y al apoyo también de cada una de las personas que nos apoyan. Gracias a todos.
Bueno, ahí estaban esas declaraciones. Sí me conmovió porque toda la familia del pastor lo llegó a recoger. Pues me imagino que era la mamá del pastor, los hermanos de la iglesia, y a este punto probablemente mi consejo no sea muy bien para él, porque pues él ya es una persona de edad. Ya no se meta en esos problemas, ya no se meta con movimientos políticos o con ONGs. Si tienen algún problema, ahora están las redes sociales donde se pueden hacer escuchar, y yo sé que los van a escuchar porque en este tipo de casos la gente se une, quieren protestar, vayan a lugares y háganlo pacífico, ordenados, la comunidad, no mezclen a ONGs, porque las ONGs, la mayoría tienen una agenda política, ¿verdad? Entonces, pastor, dedícase a predicar la palabra del Señor, disfrute a su familia, disfrute el pan con chumpe, ya no se meta con estos que lo llevaron a esos lugares, porque ahora se la dan de cheros, pero porque le funcionan a usted como escudito de preso político, que miren el Bukele, que el gobierno, que no sé qué. Por eso es que también no lo han dejado solo, y qué bueno que no lo dejaron solo, porque si hubiera sido cualquier persona, como haría el Chino Flores, cualquier cincueyuca, lo abandonan y lo dejan allí. Pero este caso fue muy mediático y por eso a la oposición le sirvió para sacar su banderita de que perseguidos, de que presos políticos. Entonces, pórtese bien, siga predicando la palabra. Y yo no digo que esté mal que un pastor se quiera meter en un tema de políticas, pero también hay que saber pensar, ¿verdad? De que si se va a meter, y más si se va a aliar con ONGs como estas, porque hay ONGs que son buenas, que apoyan a las comunidades, pero hay otro tipo de ONGs que son movimientos políticos que tienen una agenda. Entonces, ahí cuidado. Entonces, si quiere hablar de política, pastor, está muy bien, pero ya no se meta con estas ONGs, ya no se meten en estas cosas, mejor hágalo por su cuenta, con el debido respeto. Y eso yo creo que es para todas aquellas comunidades. Está bien protestar, está muy bien exigir o plantear algún problema, pero todo sin afectar a personas externas que vayan a resultar dañadas y que no tengan nada que ver, porque pues, disturbios públicos van a suceder y se los van a llevar al bote, y después no salgan con su agenda de presos políticos, porque la oposición nada más lo va a usar. Qué bueno que ya va para su casa, qué bueno que ya va a disfrutar. Usted ahí deja al pastor Mario Vega si él se quiere meter en estos temas de política. Pero mi gente, ¿usted qué opina sobre esto? Espero haberme dado a entender. Como siempre, usted sabe, desde el respeto yo lo leo en los comentarios, y pues no es necesario que coincidamos con las opiniones, pero usted sabe que siempre desde el respeto, pues lo vuelvo a repetir, acepto sus comentarios. Ahora, el Chino Flores lo restriega, cambiando de tema, que él no es cualquier cincueyuca, que él es un intelectual. Mire estas declaraciones. Chino Flores no es cualquier cincueyuca, tampoco me van a perdonar. Tengo mi historia, mi moral. Bueno, mi moral intacta, tu trayectoria de alcalde. Desde más de 40 años, ¿verdad? Soy catedrático universitario, Julio. Yo no me ando diciendo soy intelectual, no. No, que lo diga la gente. Estuvimos hablando de todas esas particularidades. ¿No te consideras intelectual, ¿no? Que lo diga la gente. Él siempre le saca una gran sonrisa. Bueno, esto le quería mostrar porque me llamó bastante la atención. Estas declaraciones ya tienen bastantito de tiempo. Lo compartió el diputado Cristian Guevara. ¿Usted qué opina sobre la información que le he mostrado? Muchísimas gracias por acompañarme en este video. Gracias a usted que siempre está por ahí. Como siempre, le invito a que su colaboración es bastante para mí con ese valioso like. Si es nuevo por aquí, le invito a suscribirse. Gracias por todo, cuídese mucho y nos vemos en un próximo video.